Wut ɛn ci raan näk, ɛn ci Nuäär näk rɛy wec kä Gambela. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛnɔ. Wut danɛ ci Nuäär näk kä Gambela rɛy dhuaaran. A wa jɛn ɛ yɔ̱ŋ kiɛ cɛ kɔn yɔ̱ŋ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan. Go̱o̱r jɛn ɣöö bä thurdɛ bä nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee nɛmɛ dee jɛ la̱t. Okay, yeah. Wut ɛmɛ mi nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛ Ramadan ɛn mɛn näk Nuäär kä Gambela. Wait a minute. Ɛ jɛn garɛ mɛ, gar nɛn yɛn ɛmɛ ɛ jɛ Ramadan ɛ ci Nuäär ci näk rɛy wec kä Itaŋ. Jɛn a wa tëëkɛ mental problem. Jɛn duɔ̱ɔ̱p danɔ näk raan, duɔ̱ɔ̱p danɔ ca lɔ nɛy ti kɔn ti la polisni. Kuäärɛ mɛ bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Kuäärɛ mɛ wut ɛmɛni, jɛn cɔalɛ Ogula Ojulu Okwai. Jɛn ɛ jɛ Ramadan ɛn la police commissioner rɛy wec kä Gambela Rol Buny. So ɛ jɛ Ramadan ɛn la̱t kɛ ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ la̱t kɛ kɛ tetdɛ. Ci kɛn wut ɛmɛ ci kɛn ɛ yɛn gua̱a̱th ëëdan cɛ raan cɛ jɛ näk thi̱n, cɛ Nuäär näk thi̱n kɛ cäŋ 22 kä pay 4 ruɔ̱n 2025. So la̱t mi cɛ la̱t, cikɛ Nuäär kɛn ɛ näk, cɛ Nuäär näk kä ba jɛ yɛn. So mɛ la la̱t kɛn ciaŋ kɛn nɛy ti̱ti̱ ti la na näk ti̱ni, la kɛn a ŋäc ɛn ɣöö ba jɛ yɛn kä ba jɛ wä lony run. So ɛ mi ri thi̱n ɛ non fact ɛn ɛmɛ. Ɛn ɣöö bi mi jiäk bi la̱t ko̱ŋ ɛ jɛn ɣöö thi̱n jɛn ca jakä ɣöö kɛl mi la gua̱a̱th tëk kä ji̱n ɣöö ci yiëë raan ci jɛ bath. So mi nɛn yɛn ɛmɔ jɛn ca jɛ duäc, jɛ ji̱ federal, la dee nyi buny, kɛ min jiäk ɛ da̱a̱n cɛ la̱t. So ca jɛ käp ɛ tämɛ kumɛ Gambela, kɛ duɔ̱p raan ca la̱t kɛ jɛ wa kumɛ Gambela, mi ci mi jiäk ci la̱t bɛ i̱ mal käp kɛ pɛth kɛnɛ mɛ jɛ naan ɛ go̱o̱r bɛr ni ciaŋ bä a nyuak, la kɛn mi jiäk ɛ lät ba cu yɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛn run la kä wi̱i̱ a luny kɛn ɛ kɛn. Ɛ jɛn i̱ tuɔɔk guäth ɛ da̱a̱n ɛ ci wä. So nɛmɛ jɛn dan tuɔɔk ɛn tämɛ, gua̱a̱th dan ɛn ci riɛk ɛmɛ cɛ tuɔɔk thi̱n, mɛ cikɛ raan, ci kɛn ɛ näk ɛnɛ. So ca yo̱o̱ kɛp, ca guic ɛn ɣöö i̱ jɛn ɛ innocent person kɛ ɣöö jɛn i̱ cɛ yɔ̱ŋ, wa ci yɔ̱ŋ ni jɛn, okay? Nɛmɛ mi bia ŋa̱c kä jɛn.